Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun Géisdref. Wat sinn d'Erausfuerderungen, eng Gemeng wéi Géisdref ze geréieren? D'Erausfuerderung ass déi, wann een den Untrëtt an esou enger Gemeng mécht, da mécht een esou e Standbericht iwwer dat Ganzt, wou si mer a wou gi mer. A fir dann als Nopeschgemeng vu Wolz dann ze nennen, muss mer iergendwéi een Entwécklungsprinzip dann hei och duerchzéien, dass mer Liewesqualitéit hei ubidden, datt mer Bauterrain ubidden an, wat ganz wichteg ass, datt mer awer och eis Schoulprojeten dann adaptéieren, dass mer an der ganzer Form dann iwwerall kënne fir eis Leit dat meescht an dat Bescht ubidden. Um Niveau vun der Schoul an Educatioun plangt d'Gemeng Géisdref e ganz grousse Projet, deen Der scho virun 3 Joer ugaange sidd. Ëm wat geet et do genee? Wann ech dann dat dann esou wëll erklären, bis am Detail, dann hu mer eng Zesummenaarbecht tëscht Maison Relais, Primaire an a Sport an an a Crèche an alles dat, wat fir d'Kand ugebuede gëtt. An do fänke mer dann un, dass mer zum Beispill op engem, wa mer dat esou bildlech virstellen, mer ginn hei zu där ënneschter Entrée eran, datt mer do eis Crèche hunn, An dass mer eis dann esou eropschaffen, wann ee seet, dann en uewen um Enn ukomm ass an deem Projet oder an deem, an deene Gebailechkeeten, dann ass een, huet en de Cycle 4 huet en dann ofgeschloss an dann ass ee preparéiert fir iergendwou an an eng aner Richtung sech ze orientéieren. Alles ass an dem Projet dra, vun der Kichen bis iwwer iwwer Fräizäitspiller, iwwer d'Natur, wat se kënnen an der Natur hei um Duerf léieren, wou d'Kanner d'Méiglechkeet hunn, Häff kucken ze goen. An da wat ganz spezifesch ass, dass mer och domat den de Ganzdagesschoulsystem kënnen ubidden, dee betreit ass vun A bis Z. An ewer och, datt den déi eeler Leit, datt déi d'Méiglechkeet kréien, fir mëttes do bei d'Kanner mat eran iessen ze goen, datt och d'Kanner erëm eng Relatioun zu engem Bop kréien oder zu engem Grouss, zu enger Groussmamm, wann et och hir nit ass, kënnen se am Nomëtteg eng Spill Mensch ärger dich nicht zesumme maachen zum Beispill, dass vun der Bibliothéik, dass bis iwwer den Theaterraum, dass wierklech all Detail ausduecht, deen am Kader vun deem Ganze fonctionnéiert a wou dann och op Organisatioun hin ee mat deem anere ka matwierken. An dat ass wierklech ee Projet, deen, deen fir mech ganz vill Sënn mécht, dee fir d'Zukunft einfach ee Garant ass. An wat nach an deem Konzept mat dran ass, datt do donieft och nach engt Internat fonctionnéiert, wou mer déi Kanner, déi Problemer hunn doheem oder an der Famill oder esou, datt mer och mer déi an deem Internat kënne betreien an déi sinn dann och Client bei äis an eisem Schoulsystem. An dat ass am Fong dee ganz grouse Projet an deen ass och hei am Gemengerot ofgeseent ginn an deen ass och um Instanzewee an do waarde mer just op gréng Liicht an da kënnt de Bagger starten. Wat si weider Projeten, déi am Gemengebudget virgesi sinn, zum Beispill am Beräich Wunnengsbau? Also mer hunn a sech esou, dass mer, dass mer hei ganz vill Nofro hunn am Privatberäich fir Terrainen, déi, déi ugebuede ginn an och déi, déi massiv kaaft ginn. A mer hunn awer och e Projet, deen dann och interessant ass. Do hu mer dann am Kader vun den Terrainen hu mer e fréieren Hotel, Café, Restaurant, Hotel opkaaft, Do hunn déi Terrainen dozou gehéiert, eben och déi mer gebraucht hu fir déi nei Schoul ze bauen. An an deem Gebai do, do hu mer och elo um Instanzewee eis Pläng, déi déi dann a sech ergëtt, dass mer do aus deem Haus dann zwou Keelebunnen installéieren, dass mer e Café-Restaurant maachen an datt mer eng Épicerie erëm zréck an d'Duerf kréien. An dann hu mer den de Rez-de-chaussée an den zweete Stack, also den den éischten an den zweete Stack, dee gëtt als soziale Wunnengsbau ëmgebaut. Wat soll Ärer Meenung no hei zu Lëtzebuerg a punkto Waasserpräis decidéiert ginn? Do sinn ech einfach der Meenung, dass dee Prix unique soll agefouert ginn, dass et einfach nit ka sinn, datt do, mer gesinn et hei fortlafen bis op Diddeleng erof, an deen Diddelenger, dee keeft et méi bëlleg an, wéi mer hei uewen dat, wou et eis laascht d'Nues leeft. En plus hunn déi Betriber, déi ronderëm jo de Stauséi fonctionnéieren, jo nach Oploen. An dofir sinn ech nach wie vor där Meenung, datt mer an enger Hinsicht, egal wéi mer et dann Euro oder Frang nennen, e Waasserfrang sollen aféieren. Dat heescht, datt mer do pro Kubikmeter iergendwéi eng Entschädigung erauszéien, fir deene Leit zegutt ze kommen, déi Oploen hunn, déi hir Wirtschaft net. nit méi esou kënnen maachen, wéi se dat an der Zäit gewinnt waren. Dat ass déi eng Säit. An zweetens ass et fir mech einfach keng Diskussioun, wa mer, wa mer soen, d'Post, d'Elektresch a jiddweree bréngt et fäerdeg, an engem Prix unique duerch d'ganz Lëtzebuerger Land ze fonctionnéieren, da sollt awer och ganz kloer sinn, datt mer och d'Waasser kënnen an deem Sënn no bausse kënnen esou ubidden, wéi déi aner Organisatiounen dann och. No der Katastroph zu Fukushima a Japan gëtt vill iwwer d'Erausklammen aus der Atomenergie geschwat. Wëllt Dir och, datt d'Atomkraaftwierker zougemeet ginn? Fir mech sollen se ofgeschaaft ginn, dat ass ok, mee mer mussen awer dann äis preparéieren, datt mer Alternativen hunn. A mer wëssen, a mer wëssen et alleguerten, wéi schwierig dat ass, wa, wa mer keng Alternativ, da fonctionnéiere mer net méi. Mer hunn, mer hunn hei, mer sëtzen hei bei, mer hunn alles elo am Stroum hänke vun, vun deem, wou mer elo hei schaffen. Sou, wa mer kee Stroum méi hunn, da wéi schaffe mer dann do virun? Wéi, wéi Veianen, Pompspäicherwerk, dat ass zum Beispill fir mech eng super, eng super Alternativ. An esou Detailer, esou Saache misste mer nach vill méi opbauen, dass mer, dass mer do ee Wee fannen, deen, deen eis den Ausgläich gëtt. An dann ass et ganz kloer, d'Atomenergie, egal wéi gutt datt d'Anlag fonctionnéiert, egal wéi gutt datt datt de Promoteur do verdingt drop an egal wat mer alles mat dranhuelen, dat ass eng Kéier eppes an d'Welt gesat, an deem gi mer ni méi lass. An den Offall, an och wa mer en am Meer verstoppe ginn, en ass do, en ass einfach do a mer ginn et ni méi lass. Dat muss mer eis bewosst sinn, datt dat do ee Problem ass, deen eng Kéier gebuer gëtt an dee ni stierft.